ciel semble brûler comme s'il avait brûlé toute la nuit jusqu'au matin, une odeur de fumée. Ah salut. Oh ça va, je suis pas le seul à écrire ou à réciter des poèmes dans l'intimité, tout le monde le fait, en particulier en ce moment, pendant le printemps des poètes dont on fête la 20e édition dans toute la France, dans les écoles, les théâtres, les bibliothèques, et même dans les marchés, dans la rue, dans votre baignoire, avec joie, avec feu, avec ardeur s'il vous plaît. L'ardeur, c'est le thème de cette année, et c'est le thème de cette très belle anthologie concoctée par Bruno Doucet et Thierry Renard, qui sont deux éditeurs poètes, à moins que ce soit l'inverse, des poètes éditeurs. Ça se présente comme un abécédaire qui décline tout ce qu'on associe à l'ardeur. A comme allumette, B comme brûlure, E comme effort, K comme Kamasutra, parce que toute la force de cette expérience poétique, c'est de jamais figer un mot. Au contraire, c'est l'ouvrir à une multitude d'horizons, de sens, de définitions. C'est de rendre le langage vivant, grâce à 90 poètes qui sont presque tous contemporains. Prenez la lettre S par exemple, S comme soleil, ce texte de Serge Pey qui s'appelle Le soleil et la loupe, dans lequel il dit qu'avec le soleil, on peut imaginer plein de choses. Et regardez ce qu'il écrit, comme un manifeste d'ardeur et de poésie. Il s'agit de proposer la multiplication des foyers de poésie. Pour commencer à mettre le feu à la plaine, il nous faut montrer la voie du feu lors de nos réunions clandestines de poésie. Le problème de la résistance en fait. Et c'est peut-être ça qui fait de cette anthologie quelque chose de si actuel. Comment ne pas lire l'acte de poésie aujourd'hui comme un acte engagé à l'heure de l'urgence, de la réduction de la pensée, des frontières en tout genre. Vive le 20e printemps des poètes partout jusqu'au 19 mars. Et vive l'ardeur aux éditions Bruno Doucet. Vous ne mesurez pas à quel point c'est brûlant. Quelle ardeur, Augustin Trapenard, merci. Bonsoir à tous. Bienvenue, nous allons rester ardents toute cette soirée, en démarrant avec ce feu qui nous anime. Et pour commencer, il y a les deux acolytes. Bah oui, Bruno Doucet, Thierry Renard. Dites-moi, Printemps des poètes, c'est quoi pour vous, en fait, les 20 ans? Bah, je commence ou tu commences? Pour moi, c'était avec Thierry un peu Starkey Hutch. C'était un peu comme ça, le travail avec Thierry. Bon, c'était formidable. Voilà. Eh bien, oui, peut-être revenir sur les 20 ans. Oui. Puisque c'est vrai que ça fait au moins 20 ans que je vous retrouve chaque année, les uns et les autres, en poésie. Non, le Printemps des poètes, c'est ce qui vient d'être dit par Augustin Trapenard. C'est un peu pour tous, partout, tout le temps, la poésie. Alors, il y a le printemps, mais l'été aussi, les poètes ont leur place. Chaud devant, rendre la poésie au peuple. Alors, pourquoi l'ardeur? Pour tout le monde, l'ardeur, c'est plein de choses différentes. Il y en a qui parlent de ruade. Pour vous, c'est quoi l'ardeur? La fougue et le Kamasutra, pour rester dans l'anthologie. C'est aussi la combustion naturelle de l'existence et la noirceur. C'est aussi le vent arrière qui vient frapper une voile, dans le vocabulaire maritime. Le mot est très très riche. Mais ce qui est intéressant, c'est surtout cette occasion que l'on a autour d'une thématique nationale et même internationale de se rassembler, de se dire, ben voilà, c'est la poésie pour tous. C'est le moment où, dans une année, finalement, les différences sont un peu gommées et où on ne fait pas la fête de quelques-uns, mais la poésie est faite par tous, non par un, comme le disait Lautréamont. Voilà. Avec des poètes de différents styles, de différentes sensibilités, de différentes générations, et pour la plupart vivants. Je pense que c'est important. Ouais, 90 auteurs dans l'anthologie, 78 vivants. Le doyen, on peut le citer, c'est Frédéric Jactan, il a 96 ans, 17 ans. Et la Benjamine, elle a 8 ans. Elle s'appelle Aya Shawat, elle est peut-être couchée à cette heure-là. Et elle a gagné le Grand Prix de poésie de la RATP. Et voilà, à l'unanimité des membres du jury, on a désigné ce texte d'Aya Shawat sans savoir qu'elle avait 8 ans. Et elle dit tire le rideau pour éteindre le soleil, que je puisse imaginer mon ciel. Voilà, on aurait tous aimé écrire ça. 90 poètes, vous les avez organisés comment? C'est quoi cette histoire d'abécédaire? On a... Ouais. Qui commence? Eh bien, on a conçu ce livre sous le mode assez ludique, jubilatoire d'un abécédaire, de la lettre A comme allumette, à la lettre Z comme zèbre,
en passant par le B de brûlure, le K de Kamasutra, d'effort, oui, le X de xénophile, le W de watt, il y a une énergie électrique dans ce livre. Et puis pour chacune de ces entrées, on a retenu des textes, des auteurs, mais des textes vraiment qui collaient à ces thématiques. Et on a essayé de le faire de façon aussi vivante que possible. Avec beaucoup d'ardeur, on s'est bien... Enfin, on peut dire quand même qu'on s'est bien amusé. Même le soir de Noël et la nuit du Nouvel An, où il fallait finir le bouquin. On l'a terminé d'ailleurs, je crois, oui. pour de vrai, le 24 décembre. C'était notre dinde au marron. Ils vont avoir du mal à se quitter ces deux-là. Vous pouvez nous dire comment vous avez préparé la petite soirée, l'ardente soirée ce soir là? Parce que 90 poètes, tout le monde ne peut pas être là, mais comment ça se passe? On va en faire venir un certain nombre. Oui. On va les appeler, ils vont venir. Le problème avec les poètes, c'est quand même leur docilité, quoi. Donc, il peut se passer des tas de choses. On va pas forcément tout maîtriser. Ouais, ça, alors, c'est sûr que bon, je vais les appeler comme ça. Si je les appelle, ils vont vous expliquer. Non, moi je dis par exemple, il est le père du prince de Motordu, le fils de Victor Hugo, de Louise Michel, de Jean Jaurès. Ça lui fait une sacrée paternité. Il est le frère de tous ceux qui luttent pour défendre la liberté. Son nom, il est curieux. Ce pourrait être un acronyme. Ce pourrait être PEF, le Parti des écoliers fraternels. PEF. Alors, son prénom, c'est celui d'une héroïne grecque. Son nom, on dirait le nom d'une étoile. D'ailleurs, elle est une étoile venue du nord de l'Amérique, le Québec. Et ses poèmes font entendre le souffle de l'âme. Hélène Dorion. Voix venue de loin, de très loin même, île Loyauté, Nouvelle-Calédonie, remontée de terre, remontée de chair et de sang, remontée de son à pleine voix, il est ici, parmi nous, Paul Wamon. On a l'impression de faire les Molières. Oui, mais ça, c'est les Rimbaud. Vous assistez à la première édition des Rimbaud. Alors, exact à son premier rendez-vous, toujours exact, fidèle à toutes ses langues, et elle en parle plusieurs. Elle dit je sans se soucier des cancans. Elle dit je avec élégance et réalisme. Elle dit je pour vous, pour nous, Samantha Maranson. De la famille juive d'Algérie qui lui a donné la vie, elle a gardé le sens de l'hospitalité, un sacré sens de l'hospitalité, et puis le goût du dialogue entre les cultures. Donc j'appelle Caroline Boidet. De Moscou à Grenoble, de Grenoble à Lyon, de Lyon à Paris, de la puissante voix de Maïakovsky à celle plus tendre, plus intime d'une Kiki Dimoula, du slam au poème, donc, avec ardeur, Katia Bouchoueva. Elle mêle le fil à la poésie, les pratiques circassiennes à la littérature. Elle écrit avec son corps et elle cherche le fragile point d'équilibre à partir duquel la vibration du langage lui permet d'avancer. Marion Collet. Homme pluie, homme soleil, homme poète, homme musique, homme orchestre, chef d'orchestre et de mots, un drôle de zèbre, sa langue tenue parfois au bord des silences, Pierre Soletti. Elle rêve, elle écrit, elle parle, elle chante en deux langues, le français et l'occitan. Elle aime les salamandres et les chevaux. Comme Ulysse, son dernier personnage, elle voyage en passagère du vent, Aurélia Lassac. Alors, pour accompagner tout ce petit monde, Christophe Rosenberg, multi-instrumentiste.
Et vous l'aurez compris, ce qui est important pour nous dans ce printemps des poètes et la manière de faire vivre l'ardeur, c'est le collectif, c'est le tous ensemble. Et un grand merci à la Maison de la Poésie de Paris qui porte les mêmes valeurs et le même regard sur une poésie vivante qui parle à tout le monde et qui sert à tout le monde. Alors, bonne soirée. Premier temps de ce récital, tendresse et colère. Il n'y a pas que les mots tordus dans la vie. MOTS, il y a les mots MAUX. Et parfois, j'enlève mon nez de clown pour m'intéresser au sort de mes frères humains. Et le passage que je vais vous lire est tiré d'un poème symphonique que je prépare avec le compositeur Marc-Olivier Dupin pour la maîtrise de Radio France, 3 artistes lyriques et 8 violoncelles. Je pense que beaucoup de gens continueront à se noyer avant que nous mettions ça sur scène, parce que c'est ainsi. Et que les migrants... Combien de divisions? Alors, le poème que je vous lis, il est donc tiré de ce poème symphonique qui s'appelle Terra Migra. C'est la rencontre de 3 personnages. L'un s'appelle Terra Migra, c'est notre planète, et les 2 autres sont un qui s'appelle Forestoire et l'autre C'est ainsi. Vous avez compris que ce nom de C'est ainsi, ça veut bien dire ce qu'il en est, à propos des migrants. Et à un moment donné, je dis, dans ce corpus-là, je pars en voyage, en Méditerranée. Christophe, tu peux envoyer les vagues. J'ai kayaké, méandré la Seine, fait reculer les mascarets. Dans un bar d'outre-tombe, derrière Luciole, d'un quartier survivant d'entre-bombes, Mado de Saint-Agrève m'a promu matelot sur une goélette en goguette. À son bord, j'ai usé mes paumes en traités de flèches et grands voiles, chanté les grands cacatois, les petits perroquets, et tous les artimons du temps perdu des brigantines malouines. À Bilbao, sur un cargo poisseux, j'ai secoué les plis de nappe d'un pavillon panaméen à miettes d'équipage, aux langues dépareillées et gestes accordés. J'ai viré à Sagres, où naquirent ces coquilles de noix, bateaux ivres appelés caravelles. Les oiseaux m'ont appris que l'un d'entre eux, le lab, menait double vie sous le nom de cercoraire.
Un vieux yacht à la vapeur dorée m'a dérivé vers Gibraltar, où j'ai vu dans le regard des singes du rocher les reflets atlantiques des grandes cataractes qui emplirent jadis la Méditerranée. Une escale en Sardaigne m'a fait tenir en main des statuettes d'un bronze nuragique. À Malte, deux commères d'Homère, Nausicaa et Calypso, battaient la crique ulycéenne dont la ceinture d'algues échappait vainement au creux des roches jaunes. Ma direction m'a mené aux côtes de Turquie. Oh, j'étais heureux de cette porte de terre à serrure continentale. Sur un caïque grec, la grève j'ai touché et le fond du malheur. Au nom roulant, soudain, tonnerre de Boudroun. Un enfant gisait là, en habit d'écolier, le front sur un coussin de sable, dormeur d'un autre val. Un enfant mort noyé, venu il y a 3 ans au monde de toute terre et de toute mer, fuyant avec son frère la guerre de Syrie. Cet enfant sans cartable, sans vie, promis aux écailles d'obus et jeté dans la nuit aux mousses du naufrage. Une photographie de lui a fait le tour du monde. Carte postale de guerre, toujours la même qui revient, celle de l'enfant mort sur ma peau épinglée. Les rames de mon kayak font depuis ce jour-là comme un bruit de sanglots dans l'eau inattentive au destin d'un enfant prénommé Elan. C'est une feuille d'érable qui parle en nous. Comment tu pries, connard, disait la feuille d'érable. Ton sable tombe de travers, ta triste guerre dont personne n'est responsable. Oh, pitoyable mime, genoux par terre, t'allonges et sauve tes apparences quand les déserts entiers se vident de sa substance. Je plonge sur une couche de paraffine, délicate mais fine. Les pas de danse restent statiques. L'enfance se terminera enfin, mieux vaut tard que jamais. J'aimais votre dînette eucharistique. Oh, imbécile attendrissant, fervent paumé, bêtise pareille, caresse-toi toi-même maintenant, moi qui voulais te caresser derrière l'oreille. Soldate de l'arme verte, je veux plus t'aider. Toucher ta peau, te dire la toute dernière, la bonne nouvelle est de venir. Ton évangile fruité, ta sourate, ô sirop, fidèle, désolérable, Père, toute sa Sahara, oublie la langue, appelle le tigre à l'arbitre libre par la bonne connerie duquel, en tant qu'arbre, je serai coupé, brûlé, en tant que libre. Katia Bouchour. Le texte de Capitaine Alexandre, qui s'intitule Vendredi 13. Au mauvais endroit, au mauvais moment, c'était eux, c'était nous, au mauvais endroit, au mauvais moment, nous étions sortis vivre un peu.
Ils en sont, nos enfants morts, frappés de plein fouet par la foudre, le feu et la fureur de ceux qui ne croient en rien, rien d'autre que la terreur et la haine au mauvais endroit, au mauvais moment. Le mot me manque. Nous étions sortis vivre un peu. Ils en sont, nos enfants morts, innocents, frappés de plein fouet par la folie et la violence aveugle des hommes mitraillettes et des hommes grenades. Bombes humaines. Assoiffés de sang, ils étaient, nous étions, ils sont, nous sommes ces gens innocents gisant à terre. À Beyrouth, Kigali, Moura, Bangui, Palmyre, le Bardo, Médiguiri, Montbéliard et à Paris, aujourd'hui, capitale de la douleur au mauvais moment. Au mauvais endroit, au mauvais moment, au mauvais endroit, les mots ne mentent pas. C'était eux, c'était nous, c'était nous, c'était eux, c'était nous, sortis vivre un peu, un vendredi soir, dans la douceur de l'automne et le frisson du début, de la fin, d'un week-end sanglant. C'était eux, c'était nous, alors nous les continuerons, nous vivrons et nous aimerons plus fort. Comme résonne étrangement la vie que tu vois se lever, au milieu du brouillard de l'enfant que tu étais, hier encore, à la table où ton père ou ta mère fouillait le quotidien, sarclait la terre, arrachait les herbes égarées parmi les tulipes hautes qui flottent encore dans le jardin comme des étoffes et mesurent les vents à venir. Alors, comme résonne étrangement la vie derrière la tempête qui broie ton corps d'enfant, jette des marées de solitude sur tes rêves, crois-tu? Un mouvement de lumière gagne sur la brume. Peu à peu, tu défriches la forêt du passé, vois le chemin où naissent et glissent dans la terre les fragiles espérances. Tu entends soudain la pulsation du monde. Déjà, tu touches sa beauté inattendue. Dans ta bouche fondent les nuages, des ans de lutte et de nuées noires, où tu cherchais le passage vers l'autre saison. Et comme résonne étrangement l'aube, à l'horizon, enfin résonne ta vie. On consacre sa vie à croire en quelque chose d'éternel parmi l'éphémère. Mais si les étoiles révèlent le passé, le futur ne dévoile rien. On consacre sa vie à faire semblant, à troquer un masque pour un autre, à céder aux attentes et répondre aux sondages, à se protéger des OGM, des ondes électromagnétiques et amoureuses. On consacre sa vie à voir des tempêtes que l'on ne boit jamais, à s'enchaîner à des illusions pour s'en libérer, à mettre fin à des conversations qui durent, à des amours qui voudraient durer, à changer de maison, de portable, à espérer, ne plus rien désirer, à détruire ce qui nous a précédés, puis à l'idolâtrer. On consacre sa vie à boucler des avions, des trains, des hôtels où l'on ne sera jamais ailleurs qu'en soi-même, et l'on cherche du sens à ce qui n'en demande pas tant. On fouille parmi les mots jusqu'à ce qu'un battement de cœur les avale tous. On désire quelque chose d'éternel, et ce désir même ne dure pas. Si fragile, tu te sens si fragile dans les bras du temps qui pousse vers toi des ciels évanouis. Pour toujours, croyais-tu, c'était l'hiver, une marée d'ombre au bout de tes doigts désespérés. Quelle voix, quel visage te dira où entrer, saisir la pierre, l'herbe, la rose, le très peu qui bat comme une promesse s'accorde à tes soifs. Tu entends que reviennent les glaces lacérées du passé. Tu entends le feuillage lourd d'automne dans le jardin des départs. Quelle autre vie attendons-nous? Un arbre, un insecte patient, porte en eux les remous du monde, et les mots comme un reflet de lents espoirs qui remontent à la surface. Tu aimes, je le sais, que les mots bougent comme dans l'ombre ou l'amour.
Tu aimes les gestes, même l'intention. Tu aimes déployer de vastes cités, des mondes parfaits, élaborer des formes qui ouvrent la langue et l'histoire, ériger des murs qui retiennent les marées, la lumière oblique de pointer soudain vers toi. Tu aimes les hautes falaises, le souffle des étoiles et de la passion, tout risquer plutôt que rien. Tu aimes la transparence qui surgit du brouillard, le verbe révélé, les théories qui gardent à distance. Tu aimes, je le sais, la peau des livres dans ta chambre d'enfant, celle des arbres et de la pensée. De l'autre, tu aimes l'espace mental moins que le cœur. Tu appelles âme cet œil intime qui crée des liens neufs avec les choses, cette chair originelle, et le vertige que tu éprouves devant l'aube, chaque fois, transforme le chaos en joie. Le risque n'est-il pas de l'ordre de l'amour, de ce qui remue, défaille, bascule en nous et creuse enfin plus de miroirs, juste des fenêtres qui s'ouvrent sur la vie, juste la vie qui nous fait ressentir ce qui bouge et nous déplace, avec elle, nous déplace. Pierre Segers, dis-moi ma vie. Je suis celui d'un seul moment qui durera toute la vie. Éclair, éclat, le miroitement d'un instant, un ricochet sur une autre peau, le rebond d'un galet qu'emporte un torrent, le temps des lèvres sur le temps. Je ne suis rien que la durée insaisissable d'une poussière, pas de limite pour ce point, imperceptible, irrécurable, dans les trombes des voies lactées. Rien ne me justifie, sinon d'être. Je passe, je reviens et m'efface et je réapparais, toujours le même, un blé venu des sarcophages, né pour ensemencer et faire d'autres grains du secret qui n'est rien. Un homme, une misère. Je veux te retrouver, enfant. Retrouver ces jours de grand vent qui sculptaient ta chevelure de sable et de sel. Alors, tu rejoignais mon antre à pas lents pour que j'admire ta coiffe et ton allure étrange. Parlaos pa mai, fazios te chest te slark. Le soulel di ton esquino fazios moure las umbros et t'appelavi reino. Tu ne parlais plus. Tu faisais de grands gestes, le soleil dans ton dos. Tu déplaçais les ombres et je t'appelais reine. Baliangulia masman de drole d'aretanucco, portata caro comme une calice et dansa comme une sec. Je veux glisser mes mains d'enfant derrière ta nuque, porter ton visage comme un calice
et danser en aveugle. Je veux frôler ton pied dans la poussière froide et que ton rire me dévore. Je veux dormir quand tu veilles et que les chèvres dévalent la colline pour annoncer le soir. Je veux te voir partir et rester seule pour recueillir au son des cloches animales les perles de sable et de sel tombées de tes cheveux. Défier Hercule au badminton. En 2-7 gagnants. Chevaucher Jolly Jumper dans la forêt de Sherbrooke. Sauver Tintin de la noyade et Milou des poissons torpilles qui lui empoisonnent la queue. Voter Bico aux prochaines présidentielles. S'inviter à la table du chaboté pour dévorer avec lui le marquis de Carabas transformé, le temps d'un repas, en souris d'agneau. Cafeté Brutus, l'ennemi juré de Popeye le marin, et faire du sergent Garcia un croc en jambe de derrière les fagots. En profiter pour exiger de Zorro qu'il mette la main au portefeuille pour ce service rendu. Confisquer aux Sydney leurs médicaments à base d'hormones de croissance. Qu'ils restent petits, c'est mieux. Surtout pour jouer à cache-cache dans le jardin. Prêter son GPS au petit pousset, ou du moins lui envoyer un texto pour le prévenir qu'il doit se méfier de ces salauds d'oiseaux qui bouffent le pain des pauvres. Bref, on imagine mal tout ce qu'un poète est capable d'accomplir pour ne jamais quitter sa vieille et tendre enfance. Jean-Pierre Verrigen. Humour et amour.
Je t'aime de stupeur et d'éboulis. Je t'aime d'étonnement. Je t'aime la chair et les séquelles. Je t'aime entier, je t'aime entière. Je t'aime humanité qui s'essouffle. Je t'aime de rester sur ta chaise. Je t'aime quand tu te lèveras. Je t'aime travailleur émérite. Je t'aime paresseux chronique. Je t'aime mes morts par milliers. Je t'aime le million de disparus. Je t'aime et je crève en même temps. Je t'aime potence, je t'aime gibier. Je t'aime à en crever. Je t'aime légende intime pour la démesure de tes rêves que l'on taille. Je t'aime pauvre con, je t'aime en long et de travers. Je t'aime aussi dans la misère, indien dessiné de toutes parts, de toute époque et de tout lieu. Je t'aime. Je t'aime, c'est décidé. Je t'aime mon père ouvrier. Je t'aime esclave de ma peau noire. Je t'aime ma mère des passions. Je t'aime mes frères, je t'aime ma soeur, je t'aime. Je t'aime pour l'ivresse absolue de t'avoir vu la première fois. Je t'aime de rage, je t'aime joie, je t'aime espoir dans le grenier du dégoût. Je t'aime dans la fureur tout en bas. Je t'aime gros con du Front National. Je t'aime en couleur, je t'aime en noir. Je t'aime rouge, je t'aime blanc, je t'aime comme rarement. Je t'aime en chair, je t'aime en os, je t'aime poussière qui voyage. Je t'aime frontière, je te déteste, je t'aime envers et contre tout. Je t'aime assis, je t'aime debout, je t'aime fusillé des nuages. Je t'aime sous les pavés d'orage. Je t'aime au cœur des solitudes. Je t'aime chimère éventrée du destin dans la soupe de tes espérances crues. Je t'aime humanité qui s'essouffle. Je t'aime humanité, je t'aime. Je t'aime dans les coins, les recoins, les bas-fonds, les injonctions. Je t'aime un soupir à la main. Je t'aime animé, je t'aime immobile, je t'aime côté en bourse. Je t'aime à poil sous la grande ours, je t'aime un pied dans la rigole. Je t'aime en plein cœur des naufrages. Je t'aime à terre ou à la nage. Je t'aime dans les tranchées, dans la boue. Je t'aime debout, à genoux. Je t'aime aller, je t'aime retour. Je t'aime amour, je t'aime dans les coins, les recoins. Je t'aime sans créance, sans retenue. Je t'aime sans acompte, sans compter, je t'aime. Maintenant, je vais vous lire un livre pour enfants qui s'appelle « Je travaille pas ». Je pense qu'il faut les sensibiliser très tôt à cette question. Travailler, c'est trop dangereux. On peut se casser un rêve au travail, se fouler une envie d'autre chose, s'arrêter de grandir aussi si on travaille trop. Travailler, ça peut contenir des enfants dedans. Il y a de grands imbéciles heureux qui sont imbéciles heureux de faire travailler des enfants. Ça existe. Travailler, ça peut glisser du mauvais côté de la barrière et après quoi? Comment fait-on pour récupérer ses bonnes intentions? Travailler, ça oblige à mettre ses phares le matin quand on préférait éclairer son lit avec une lampe de poche pour lire ou juste faire une tente secrète avec les draps pour y loger ses mystères. Travailler, ça se faufile dans les horloges pour faire tourner les aiguilles en dépit du bon sens, parfois. Travailler, ça fait se dégonfler très vite les sorties de secours. Travailler, ça fait suer. Travailler, ça peut se compliquer très vite. Travailler, ça peut polluer le paysage, même à l'intérieur de la tête. Travailler, ça fait des gribouillis partout dedans les pensées. Travailler, c'est y laisser son sang chaud pour des gens qui ont du sang-froid. Travailler, ça contient des morceaux de solitude tellement grands qu'on se perd dedans. Travailler, ça n'aime pas les paresseux. Alors que moi, je les aime bien. Dans les arbres. Encore que travailler, ça aime bien la monnaie de singe.
Travailler, ça fait obéir à la tyrannie du réveil, au lieu de faire des plis dans sa couette, de se caler bien, confortablement, avec son oreiller pour mettre le feu aux ombres chinoises avec une lampe torche. Travailler, ça s'invite rapidement à table si on n'y prend pas garde. Travailler, je vois pas pourquoi on en fait tout un plat. Travailler, ça fait perdre son temps pour gagner de l'argent que l'on dépensera pour rattraper le temps perdu. Travailler, c'est trop dangereux. C'est pour ça que je ne travaille pas et je ne fais mon métier. Travailler, c'est sans fin. Achever d'imprimer, de sécher et de façonner dans les coursives du Centre de création pour l'enfance à Tinqueux, ce jour de décembre 2014, Copyright collection Petit Va 2015, mise en vie par Dominique Boisjol pour la collection, dépôt légal février 2015, ISBN 979 10 93 367 01 9, 4e édition. Pierre Soretti. Au premier rendez-vous, j'essaye d'avoir l'air belle, drôle, intelligente. Je parle de ce qu'il aime, de ce qu'il dit aimer. Il me dit qu'il n'en a rien à foutre. Il me dit qu'il veut faire l'amour. Il y a ses épaules, ses cheveux gris, les poils de son torse, son cul ferme, et ses yeux, parfois verts, parfois bruns, ses mains et son sourire, et sa queue courbée. Et tandis que ses doigts glissent là où aucun autre n'est jamais allé, je me dis que tout ça n'est pas très raisonnable. Plus tard, nous faisons l'amour. À Amsterdam, à La Havane, à Buenos Aires, à Santiago, à New York, à Milan et à Paris. Pequeñas lecciones de erotismo de Gioconda Belli. Petite leçon d'érotisme. Recorrer un cuerpo en su extensión de vela es dar la vuelta al mundo, atravesar sin brújula las rosas de los vientos, islas, golfos, penínsulas, diques de aguas embravecidas. No es tarea fácil, si placentera. No creas hacerlo en un día o noche de sábanas explayadas. Hay secretos en los poros para llenar muchas lunas. Parcourir un corps dans son extension de voile, c'est s'ouvrir sur le monde. Traverser sans boussole la rose des vents, îles, golfes, péninsules, digues battues par les vagues furieuses. Pour être plaisante, ce n'est point facile. Ne pense pas y parvenir en un jour ou une nuit de drap en bataille. Il y a des secrets dans les pores pour combler tant de lunes. Le corps est une carte astrale en langage chiffré. Découvres-tu un astre, peut-être faudra-t-il alors changer de cap lorsque nuées, ouragans ou hurlements profonds te feront tressaillir. Conque de la main que tu ne soupçonnais pas. Parcours plusieurs fois, tel étendu, découvre le lac au nénuphar, caresse de ton encre le centre du lys, plonge, suffoque, distends-toi, ne te refuse point. L'odeur, le sel, le sucre, les vents profonds, cumulus, rumbe des poumons, brume dans le cerveau, tremblement des jambes, raz-de-marée, assoupi de baisers. Prends pied dans l'humus sans peur de la fatigue, sans hâte. Ne prétends pas atteindre le terme, retarde l'entrée au paradis. Instálate en el humus sin miedo al desgaste, sin prisa. No quieras alcanzar la cima. Retrasa la puerta del paraíso. Berce ton ange retombé, ébouriffe sa dense chevelure de l'épée de feu usurpée. Croque la pomme. Sens
ressens. Échange des regards, salive, imprègne-toi, tourne et retourne, imprime des sanglots, peau qui s'éclipse, pied, découvert de l'extrémité de la jambe, suit, cherche secret du pas, forme du talon, courbure de la démarche, baie, croquant une allure cambrée. Savoure. Écoute, conque de l'oreille, comme gémit l'humidité. L'aube qui s'approche de la lèvre, rumeur de la respiration. Pores qui se dressent, formant de minuscules montagnes, sensation frémissante de peau insurgée au toucher, pont suave, nuque descend à la houle, poitrine. Marée du corps, susurre à ton oreille, découvre la grotte de l'eau. Franchis la terre de feu, la bonne espérance, navigue fou, là où se rejoignent les océans, traverse les algues, arme-toi de coraux, ulule, gémit, émerge avec le rameau d'olivier, pleure, fouissant des tendresses occultes, dénude les regards stupéfaits, éveille le sextant depuis le haut des cils, hausse les sourcils, dilate les narines, aspira, suspira, muérete un poco, dulce. Lentamente, muérete, aspire, soupire, meurs un peu, doucement, lentement, meurs, agonise contre la pupille, accroît la jouissance, plie le mât, gonfle les voiles, navigue, cingle vers Vénus, étoile du matin, la mer comme un vaste cristal étamé. Duérmete, naufrago, endors-toi, naufragé. Une femme, Marcel Béalu. Une femme avec un sexe entre les jambes et de longs cheveux de noyer. Une femme aux yeux couleur de lierre, au sein tendre comme la rosée. Ses mains sont la forêt obscure où je me perds et qui me déchire. Sa nuque est la clairière ailée. Tous les chemins mènent au port. Sa chevelure est la tempête et le navire. Ses jambes sont la prairie sous-marine. Prairie, je veux dire, où poussent les praires. Une palourde noire y dort, qui ne s'en trouve que pour moi. Le corps circoncis, à la pointe du cri, voilà où est née sa danse. Un torrent surchauffe, mêlé de sang, de henné, de sueur de la fête et d'effluves de miel, a déferlé sur lui comme une nuit d'orage. Sous les battements de sa peau hurlante, face aux yeux noirs des pères, danser jusqu'au vertige. Danser pour jeter sa vie par-dessus bord. Danser pour défier l'interdit et percuter enfin son âme contre le monde. Cette première danse a infusé toutes les autres. Sa danse animale, sa danse de grand galop, sa danse de pur sang échappé, sa danse poignardée de lumière, sa danse de cendres et de terre mouillée, n'a jamais oublié sa source. Une danse qui renoue avec les bibliothèques arabes bombardées par la nuit. Une danse pour gifler la peur et ne garder que la chair nue, traversée de 1000 vies. Une danse comme un visage implorant tendu au monde et dont nous ne pourrions que baiser les larmes. Carlos
équilibre et vigueur. Merci beaucoup. Marc Porcou, l'amour. L'amour partage équitablement l'ombre et la lumière. L'amour unit les corps dans le prolongement vital de la sève. L'amour déjoue l'arbitraire des signes et tend la main vers la création du monde. L'amour se contente de peu, car il est tout dans le seul souffle de sa présence. La force de l'amour accepte la faiblesse, car elle est sans faille. L'amour peut-être est un flacon de neige sur les dunes du désert, le regard de la lune dans la chambre noire. L'amour est le nombril du monde et la terre en est l'oracle craquelé. L'amour n'a rien à cacher, sa veine secrète bat dans la pierre dénudée. L'amour est l'horizon de toute attente et le rivage bleu de la nuit. L'amour est le vertige de l'instant et la danse du silence. L'amour est un sourire qui vient de loin dans l'avènement du visage. L'amour est un nom qui dort dans le grain inouï de la voix. L'amour est un nom qui affleure dans le venin des voiles gonflés sous les étoiles. L'amour est l'écume du désir vibrant à fleur de peau. L'amour est l'écume du désir vibrant à fleur de peau. Ne serait-ce qu'une fois, si tu parlais de liberté, tes lèvres, pour l'avoir connue, en ont gardé le goût du sel. Je t'en prie, par tous les mots qui ont approché l'espoir et qui tressaillent, sois celui qui marche sur la mer. Donne-nous l'orage de demain. Les hommes meurent sans connaître la joie. Les pierres au gré des routes attendent la lévitation. Si le bonheur n'est pas au monde, nous partirons à sa rencontre. Nous avons pour l'apprivoiser les merveilleux manteaux de l'incendie. Si ta vie s'endort, risque-la. Jean Malrieux. Et tu marches là où c'est étroit et risqué. Si tu tombes, c'est ta parole qui se casse en 1000 morceaux, et les éclats te coûtent et te saignent comme un roseau qu'on aurait aiguisé pour tuer.
j'erre, je cherche, je suis les sanglots, le feuillage, les sources, les puits, les ponts, les torches, les flammes, tout ce qui luit avant l'éclair, avant la peur, l'irrésistible jour, le feu dévastateur. L'abîme est mon palais, jamais je ne dors, comme les ablais, coupés, nus, quasi morts, j'ai vu, j'erre, je cherche encore. Errance, pierre ponce, semelle de béton, semence, ronce, larmes, pureté, armes, dureté, rose épépinée, rêve teinté, j'ai ce visage, j'erre, je cherche encore. Je suis l'eau, l'encre, la crue, j'erre, j'ai vu, à fouet, j'ai mis le feu, caresser la cendre et le brasier, élimer ce paysage troué, ce paysage, ce vide, cette forêt. En route, j'ai pleuré. En chemin, j'ai marché. En chemin, j'ai vu la sente se pencher, le sang sur mon sang s'écouler, la terre sur ma terre s'enterrer. J'ai pu hurler en chantant et retrouver parfois le souvenir de ma mère, un reflet, quelques ruines. Mais toujours le chemin se chemine, la pluie est forte, la pluie se bat avec la pluie. Je traverse la poussière, j'épointe le chemin et le chemin sous mes pieds se corrode, se lamine et se tord. Je traverse la trace, j'éprouve le seuil, je dévie l'espace. Tout ce qui fuit, frémit, trouille et traîne s'écarte et se calfate, s'efface. Ébloui, traversé, évanoui, je m'essore et me noue. Je suis, me traverse, je traverse, me traverse, je suis, me traverse, en l'absence de lieu, je traverse. J'ai l'odyssée aux trousses, je traverse, des images, des viatiques, je marche, je traverse, j'ai ce trou au milieu du visage, je suis dans le paysage aveugle, erratique. Je suis dans le paysage aveugle, erratique. Je suis dans le paysage aveugle. Je suis dans le paysage aveugle. Tôt, ce matin, je me suis levé. Mon deuxième et dernier matin avec toi, petite île. Dehors, le phare s'était rallumé. Il est 7h49 et le soleil ne va pas tarder. Face au continent sous la brume, je l'attends près de tes vagues. Et puis la lumière du jour éclaircit le ciel à petit feu. Bleu, presque rose, saumon bleu, brume, nuage rose, ça y est, le soleil vient. En face, la dernière lumière du continent s'éteint, signe que la nuit est maintenant bien finie. Le ciel devient de plus en plus clair, le jour vient de plus en plus vite, ça y est, le soleil arrive. Préparez-vous, habitants, préparez-vous, le soleil arrive, et il va déchirer la brume, et il va monter tout là-haut. Et ça y est, je le vois maintenant. Il est bien rond,
bien jaune, bien fort, bien grand, bien brûlant. Et il brûle le ciel, et il chasse brume, et tout le bleu l'acclame. Acclamez-le, le soleil arrive, acclamez-le, acclamez-le. Et il se lève doucement, il se lève. Rose, nuage bleu, brune, rose, gris, rose, ses rayons feu sur dos des vagues. Le soleil arrive et il monte, s'élève au-dessus du continent et bientôt s'élèvera bien au-dessus du monde. Acclamez-le, vague, acclamez-le, rêve finissant. Le soleil arrive, réveillez-vous, réveillez-vous, le soleil arrive. Et maintenant rouge, rouge, bien ronde, maintenant flamme, étoile géante qui monte, monte, feu doux qui prend ciel, monte, monte, il monte le soleil. Ça y est, oui, il se lève maintenant, il se lève au-dessus du continent, bien plus grand que le continent, bien plus grand que nous. Le soleil va se mettre debout, le soleil est bien là, le soleil est bien rond et brûle le ciel d'un jour nouveau et il monte, et il monte, et il monte le soleil, et il monte. Réveillez-vous, habitants, réveillez-vous, le soleil arrive et il monte, et il monte, et il reflète comme un chemin sur l'océan. Étalé par le jour levant de la terre ferme à l'horizon. Et maintenant il brille le soleil, il brille, et bientôt il va éclater le soleil, il va éclater de plein feu, éclater en cercle flamboyant, et voilà qu'il éclate, il éclate le soleil, il éclate son reflet sur les vagues, plus haut, encore plus haut, bientôt plus haut que continent, il éclatera encore plus puissant, il s'éclate le soleil, il s'éclate presque bien plus haut que tout maintenant. Il éclate l'horizon, il éclate le ciel, il s'éclate le soleil, il s'éclate en montant. Le soleil monte, monte et chasse la nuit pour de bon maintenant. Éloigne tout restant de lune, monte. Le soleil monte, monte et chasse du continent brume jaunissante, monte, monte. Et le chemin qu'il reflète sur dos des vagues s'étale un peu plus grand. Le soleil monte et il éclate, ça y est, il éclate. Et il claque sur les remparts le soleil, il claque sur les remparts Vauban, il claque sur les murs des petites maisons qui lui font face, il claque et fait des ombres sur les ombres des arbres sans feuilles. Maintenant, il claque sur les arbres et son chemin sur dos des vagues s'étale un peu plus large. Il claque sur les murs des petites maisons, il claque sur les murs, sur les toits, il claque le soleil, il claque, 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 claque. Réveillez-vous, réveillez-vous, habitants, il éclate le soleil comme un œil grand ouvert, fort, brille fort, étoile en feu. Réveillez-vous, réveillez-vous, habitants, le soleil est là et il claque sur les murs, claque sur les tuiles, claque sur les toits, claque sur les arbres, claque sur les ombres, sa lumière, claque la brume. Réveille-toi, continent, réveille-toi, Rochefort, réveille-toi, La Rochelle, réveille-toi, Oléron, réveille-toi, petite île, réveillez-vous, archipel, réveillez-vous, grande ville, le soleil est debout. Me voici, citoyen des Antilles. Tout vibrant de joie païenne. Je vole à la conquête des Bastilles nouvelles. Je vole à la conquête des Bastilles nouvelles. Dans les champs ensoleillés, j'engrange les moissons d'humanité. J'interroge le passé. Je récuse le présent. Je dis oui à l'avenir. Tout mon être aspire au soleil. Me voici. Me voici, fils de l'Afrique lointaine. Partisan des folles équipées. Je cherche la lumière. Je cherche la lumière, je cherche la vérité. La vérité, je suis amoureux de l'âme de ma patrie. Me voici. Me voici, nègre aux vastes espoirs. Je lance mes jours. Je lance mes jours dans l'aventure cosmique du poème. Je mobilise tous les volcans.
Je mobilise tous les volcans que couvait la terre neuve de ma conscience. Mon coup d'état renverse. Mon coup d'état renverse tous les credos nuageux de mon enfance. Me voici. Me voici. Animal marin de la poésie. Me voici, animal marin de la poésie. Je sens gronder en moi la colère des foules. Je sens vibrer en moi leur rage de vivre. Le sang des humanités noires. Le sang des humanités noires fait éclater mes veines bleues. Toutes les races sont fondues. Toutes les races sont fondues au creuset de mon cœur ardent. Me voici. Me voici, te voici, adolescent du petit avant-jour. Poète d'un rêve immense de liberté. Poète d'un rêve immense de liberté. Un texte de René Depestre. Maram Al-Masri, le rapt. Vas-y soleil, réveille-toi et laisse flotter tes cheveux jaunes sur les épaules froides de la terre, sur les maisons et sur les rues. Réchauffe les pierres et l'asphalte, danse soleil, brille. Fais de cette journée une belle journée. Car loin de ce mur froid, dans un champ coloré, où le ciel sera fait de contes et où les arbres seront des poèmes, je vais promener mon petit. Par un temps beau comme celui-ci, j'ai besoin de mon petit pour me réjouir avec lui du ciel, de l'eau et des humains. Par un temps triste comme celui-ci, j'ai besoin de mon petit pour me réjouir et le faire se réjouir de la vie. Danse, danse mon fils, car tu es né pour apprendre aux oiseaux à voler. Danse, danse mon fils, pour que le cœur agité du monde se calme sous le rythme de tes pas. Danse, danse mon fils, pour apprendre toi-même à voler. Mais oui, pêche. On va décider tranquillement faire des fresques. Enfin, vous savez, j'écris de la main droite, je dessine de la main gauche, et je gomme avec ma langue. Voilà. Je suis acteur, illustre tracteur. C'est bien. Après le salon de l'agriculture, c'est bien envoyé, ça. Et poète aussi Poète. Ah oui, poète, oui. Oui, enfin, j'ai jamais pu aller jusqu'au bout des choses, donc pour les lignes, c'est pareil. Je vais pas au bout des lignes, alors on me dit c'est un poète. Voilà. Et toujours un mot dans ta poche, pourquoi? Ah oui, toujours un mot dans ma poche, parce que je l'ai dit quand t'as perdu. Voilà, la fleur que tu m'avais jetée. J'ai une pathologie comme Roland Barthes qui disait j'ai une pathologie, je vois le langage. Et je crois que les poètes sont tous plus ou moins atteints de cette pathologie. Même Lautréamont, hein, on peut le dire. Ouais. Mais je ne peux pas m'empêcher, quand je vois les mots, de leur attribuer une vie. Et je crois que ça leur fait du bien. Il n'y a que la poésie comme thérapie pour les mots. C'est parce que la poésie, c'est un mot qui rencontre un autre. Et les mots, eh ben, là, je l'ai fait au tableau, là, avec la maîtresse, là, qui est là.
J'ai été au tableau, là, par les trucs électroniques, là. Et puis j'ai écrit « Le soleil, c'est le seul œil du ciel ». Alors, mettez-vous à la place d'un œil qui est seul, qui brille. Écoutez, il ne faut pas rater l'occasion de rigoler un peu et d'aller en récréation. Je pense que les mots, c'est comme les mômes. Ils ont besoin de récréation. Et les poètes sont là pour assurer cette récréation. Et pourquoi tu dis qu'il ne faut pas déranger les poètes? Il ne faut pas déranger les poètes parce que les poètes, ils doivent déranger le monde. Et ça, c'est sacré, parce que ce qui ne dérange pas le monde ne mérite pas la peine d'exister. C'est pas vrai forcément pour tout le monde, pour Hitler, pour Mussolini, Franco, qui étaient un peu dérangés eux-mêmes avant de déranger le monde entier. Voilà. Et une autre question, peut-être, non? Tu nous avais apporté quelque chose? Oui, ah ben oui. Attends, j'ai perdu ma copie. Ouais, des mots tordus. Voilà. Voilà, donc ça va être un peu long. Mais, il y en a qui ont essayé sur un écran de se tenir sur un fil. Bon, voilà. Et puis il y en a un qui a récité un truc sur le soleil, ça n'en finissait pas, un jour sans fin. Il y a des poètes morts qui sont revenus. Bon, c'est une belle soirée, hein. Mais j'ai trouvé, ça va être un peu long, mais c'est pas long du tout, mais il y a 3 morceaux. Ça a été rajouté au programme parce qu'ils ont augmenté mon contrat. Donc, j'ai été généreux. J'ai un texte là. J'ai un texte de Aragon. Moi, j'avais moins 16 ans quand il a écrit ce texte. C'était en 1926. Et j'ai trouvé ce texte dans un chouette petit bouquin que je vous conseille, ça s'appelle Le Traité du style d'Aragon. Vous allez voir où je vais en venir, parce qu'il y a, et là, surprise après surprise. L'image est d'ailleurs le véhicule de la poésie. Et par réciprocité proportionnelle, ce qui fait la force de l'image, c'est l'humour. Comparez 2 images prises au hasard et vous en serez poussière. Ce qui explique aussi leur vieillissement. Car l'humour n'est délégué à l'image que pour un petit temps. Et dès qu'il a enfourché sa motocyclette, le mur commence à se dégrader. Voilà le fondement de l'idée de nouveauté poétique. Les voisins se sont plaints, ce sont des emmerdeurs. Cela ne nous fera pas retourner aux métaphores usées, chausser les pantoufles de l'habitude. Nous voulons entendre parler un langage de catapulte, à crouler les plafonds, à décorner les bœufs. La poésie est par essence orageuse et chaque image doit produire un cataclysme. Il faut que ça brûle. Ouate thermogène du poème, la moutarde au nez. Ne coupez jamais d'eau votre pétrole malheureux. Que ça flambe. Louis Aragon en 1926. Vous vous rendez compte? Et il y a 2 personnes qui, la semaine dernière, ont dû lire ce texte. C'est la ministre de la Culture, qui s'appelle Françoise Nissen, et puis celle qui dirige le Printemps des Poètes, qui est toute récente, là, ça va être Sylvie Nolot. Elles ont lu ce texte, Sophie. Elles ont dû lire ce texte, et elles n'ont pas l'habitude, hein. Ils n'ont pas l'habitude de lire des choses aussi chouettes, hein, parce que c'est pas un tweet, c'est pas... Hein. Et Sophie Nolot et Françoise Nissen, on les appelle les duettistes du galop. Avant, il y avait les duettistes du métro, là, maintenant, il y a les duettistes du galop. Et ces 2 femmes, estimables, il y en a une qui m'a refusé un manuscrit il y a 17 ans, et j'ai mis un temps infini
à me venger. Et elles ont lu ce texte, elles ont dit, il faut que ça tremble, il faut que ça brûle, ça peut être un cataclysme. Ah oui, chérie, oui. Avant d'aller faire du cheval en Camargue, là-bas, du côté d'Arles, on va faire venir la garde républicaine à cheval. Pour les poètes. On leur doit bien ça. Hein? Merci pour Federico Garcia Lorca. Merci pour Apollinaire. Merci pour les poètes chiliens. La musique bien appliquée. Non, enfermée dans une cour. C'est pas à Fresnes, c'est au Palais Royal, là, pour la manifestation. Et alors, l'humour qu'elles ont retenu, c'est qu'il a neigé la nuit. Les chevaux n'ont pas pu être là. Ça, c'est l'humour dont parle Aragon. C'est l'humour suprême. Donc, ça n'a pas pu se faire. Et ils ont joué quand même de la musique. Et je crois que là, la poésie était à son comble. Il y avait des costumes militaires, la poésie des tubas, le feu de la forge, ils avaient amené... Parce qu'ils étaient un peu très occupés, ils ont confondu fer et verre pour la poésie. Vous voyez, fer à cheval. Et surtout l'humour, et ils sont venus vérifier si les poètes avaient encore leur fer au pied. Merci. Alors, c'est pas fini, ça, c'était... Il y a eu PF1, le retour, et maintenant, il y a un poème tiré d'un éditeur qui, lui, a accepté mon manuscrit. C'est pas follement gay, mais on a assez rigolé comme ça. Femme aux joues rosées, homme peigné de blanc, une poudre d'aisance flottait sur votre couple. En plein Paris de hasard, vous filiez droit vers l'océan. Vous étiez le mystère, vous étiez l'assurance, vous étiez sans enfance, vous aviez la brillance d'automate d'automne. Passé la pointe Dior, la passe de Ricci, vous marchiez souplement vers l'océan des entourloupes, laissant derrière vous, dans un silence de sillage, trois types coups cassés, regards de gîtes noirs, venus à bord de barques électriques, offrir la pacotille de leur tétraplégie. Femmes aux joues rosées, hommes peignés de blanc, la carte bleu marine de votre fuite en beaux souliers ne faisait pas mention de ces rochers brisés. Le rideau du trafic s'est soudain abattu. Je n'ai pas applaudi à la mauvaise pièce et j'ai fini ma bière gris. Je vais continuer à distribuer longtemps comme ça. Ouais, non, je crois que là, tu nous as donné le mot de la fin, Pef, pour nous montrer que les poètes, non seulement sont ardents, mais ce sont d'abord des hommes et des femmes libres. Vous pouvez partir, on va peut-être se retrouver dehors et peut-être remercier tout le monde. Je crois quand même. Alors, Pef. Lorient. Paul Rameau. Samantha Baronson. Les costumes sont de Caroline Boidet. Thierry Renard. Katia Bouchouella. Marion Collet. Pierre Soletti. Aurélien Lassac. Muriel Zac.
Christophe Rosenberg. Thomas à la technique, Claire pour les éclairages, Antoine, voilà, et merci à tous. Bruno Doucet. Et à la sortie, si vous voulez retrouver aussi bien l'ardeur, le livre de ce soir, vous faire dédicacer, mais aussi un certain nombre des ouvrages qui sont sortis pour le Printemps des Poètes. Peut-être dire le livre d'Hélène Dorion, Comme résonne la vie, le livre de Marion Collet, Être fil, celui de Pef, Toujours un mot dans ma poche. Aurélien Lassac, En quête d'un visage. Cabiche pour l'enfant à naître, Caroline Boidet. Et aidez-nous. Il y en a d'autres, quoi. Merci à tous.